Talofa lenei aoauli o tala lau Leitio Polenisia. Ua amata ona maua tupe a tagata o le itumalo o Safata, o faamanuiaga o Safata 1 ma Safata 2 mai aafiaga o le latou gataifale le vaa Niu Sila le Manawanui. Taua e le faipule o Safata 1 o aiga uma lava na lesitala e faaaoga uma banks e fa o fea lava le faletupe a le aiga o lo o latou faapaaga. Ae o le faaiuga o le vaiaso talu ai pei ona saunoa le Afioga i le Faipule o Safata 1, na oo atu ai le tala ia te ia ua maua tupe a ona tauaiga e teu i le faletupe o le ANZ. Ae o le tulaga lena o lo o i ai le tufaina o tupe a Safata 1 talu le aofai Ofisa o Fono Faavae ona o le tetele o tupe o lo o tufa ua alu sao ai lava i le tusitupe a le aiga po o le tagata o le itumalo i le faletupe o lo o teu ai ana tupe. O le lona ono a'i lenei o aso talu ona alu ese ma lona aiga le afafine 17 tausaga o Asenati Taale o Vaimoso ma Gagaifolefaga ma Tiavea. Mai le Ofisa o Leoleo o latou faalauiloa faalauaitele mai ai i le atunuu, na tuua e Asenati lona aiga i Vaimoso i le tusa o le 9 i le taeao o le aso Lulu le lona 15 o Aperila. Ma talosaga mai ai le Ofisa o Leoleo e faamolemole fesootai atu i le 22222 po o le 842 2222 se faamatalaga i sootaga i le mea o i ai Asenati Taale. O le taunuu mai o vaalele a Samoa i se taimi e le o toe mamao, e le o ni tala faapaole. O tapenaga ma fuafuaga a le Malo e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe Ana Lusa Ale Molioo i le feiloaiga i le 3 aso talu ai ma le vasega o lau faasalalau na ia tautino ai i le mautu o vaalele, ma o lo o i ai lava le Komiti Faapitoa mo tapenaga o lena faamoemoe. O le faamoemoe lena o lo o tatala ai lava pea i le taimi nei le avanoa mo tagatanuu o Samoa e totogi ai o latou sea amata i le $500 a le tagata e totogi sao lava i le Ofisa o le UTOS e inivesi ai lou sao ma faatalitali ai le taunuuga o folafolaga a le Malo o i ai nei. Ae ua saunoa le Minisita o Tupe ma le mautinoa i le taunuu ai o vaalele a Samoa. O le a ua mautu, o lea e, o lea i totonu o le tatou polokalame ma fuafuaga lea i totonu o le 5 tausaga. O le folafolaga foi lena a le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao i se taimi ua tuanai e le tasi le vaalele. I nisi o tala, ua le 3 aso ae ua 6 mo le sisigafua tele a Samoa o le 2026. Ua o se tapenaga e le gata o Samoa lava ia, ae o Samoa i Sasae ua oo atu i ai le valaaulia. Aemaise o au taaalo ae o aiga ma Samoa i atunuu e mamao, ua mautala i le toe lalaga mai o agaifanua o le faailogaina o le Tutoatasi o Samoa 2026. Ma ua mautū foi lona polokalame e pei ona faailoa faalauaitele mai e le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ua faamautū mai e 5 ia vaa Tutuila o lea o lo o fuafua mai. Ia, o faailipu e 2 faailipu lava ia mo tatou i inei. Ia, e le fai faatauvaga ona o lea foi faatoa taumafai e toe aumai i totonu a tatou faafiafiaga ia e pei ona masani ai. Ia, o tatou marching girls o lea e matau atu pe toalima. Ia, o lo o i ai le tapenaga i siva ma faafiafiaga ma pese, ia, o lo o i ai itumalo i Savaii, ia ma Upolu o lo o faatinoina. O lo o i ai le tapenaga foi i tatou vaa, ia atonu e le o maua lelei le aofaiga o tatou vaa lava ia ua lesitala mai i le tatou Komiti. O le tapenaga a le Komiti Faapitoa o le Sisigafua e pei ona saunoa le Sui Palemia ua latou fuafuaina le $5 miliona mo le faamoemoe, ma ua faamautū mai foi o le taimi lava lea e umusa ai le Maota o le Palemene i tua ane o le Maota Fono i Mulinuu faatasi ai ma le Maota o le Ofisa o le Aufaigaluega a le Fono i autafa o le Maota Fono Autu. Ma e le laitiiti foi lea faamoemoe i le umusaga e pei ona tapena i ai faiga taalolo ma faaaloaloga masani ai o umusaga tetele e pei ona saunoa le Afioga i le Sui Palemia. O le tafatolu lea o lo o ave ai le faataua i le tatou faigamalo, o le faaleaganuu, o le faakerisiano, ia aemaise foi vaega lava ia le lotoifale faaleaiga, o le tafatolu lea. E pei la o i ina e agai i ai se faataua, lea foi la ua aumai lava le tatou aganuu lea i totonu i le tatou tapenaga ma le tatou faamoemoe lea. Le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ae toe 6 vaiaso lea o lo o totoe o le faamoemoe mo le sisigafua tele a Samoa 2026. O le sisigafua lona 6 a le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae o le sisigafua muamua i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. I le tala o le mafuie lea na lagona ia lana lulu i le 34 minute tea i le 6 i le taeao nei, e pei ona faamauina e le Ofisa o le Vaai Tao i Apia, ma iloa ai e 6.1 lona malosi le fua mafuie i le loloto e 10 kilomita mai i le atumotu o Toga, tusa o le 201 kilomita i saute saute i sisifo o Samoa. Ia mai faamaumauga, e leai se tsunami ia po o se lolo o tau faamata'u mai ai i lea mafuie. Tala tuliloa mai taaloga lakapi le Atuanoamaa i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. I le uma ane o taaloga i le vaega i lalo o le 20 tausaga, na manumalo ai le au a Salofata e 13 i le 7 a Lufilufi, Luatuanuu e 22 na manumalo iā Faleapuna e 7. Peitai le taaloga o le ipu a le vaega i lalo o le 20 tausaga, na manumalo Lalomauga e 22 i le 5 a Solosolo ae pai Falefa. Vaega le Senior A, na manumalo ai Salofata e 28 i le 18 a Faleapuna. Falefa manumalo i le 11 i le 10 o Lutuanuu. Ae o le taaloga autu o le talitā lea na manumalo ai Lufilufi i ai e 25 i le 22 a Solosolo ae pai Lalomauga. I le uma ane o taaloga o le Aso Toonai na tauaao ai e le Iuni Lakapi a Anoamaa ia le siaki tupe $10,000 mai le Taitaifono ma le Afioga i le Minisita ma le Fono Faavae a Anoamaa 1. O le tali atu o le Fono Faavae a Anoamaa 1 i le talosaga a le Iuni mo se fesoasoani i le atinaeina o le taaloga i le itumalo i vaega moomia e pei o toniga o lo o ave i ai le faataua aemaise o se evae ia saogalemu fanau ae o itu tau i a latou sapalai o fesoasoani muamua po o le first aid e togafiti ai manuaga faafuasei ma isi. Tala na lauleitio Polenisia lenei aoauli manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso Gafua.